Bismilláhir Rohmánir Rohím. Jenosaidor aijja part nombor 3. Tóile aijjar part nombor 3 mazé aiccé dé kraim development. Kraim mani jurum. Kraim mani jurum, jurum mani ene ekkán gollot ham gorón, ze hammanor zoriya arekzonor nuksan ó. Yíanore hoó de kraim. Tóile kraimor development, development mani óilde uor mikká zon. Ekkán hamor mazé torokki óiye en hoilé mani yían develop óiye en hoó to. Te eçé kraimor development, kraimor torokki. Kraim mani jurum, hosuri, arekzonoré nuksan goré dé, arekzonor zan, malor nuksan gorón. Yíanor nam óiye dé kraim. Yían uor mikká zon mani yían beci on. Tóile ekkán hotá asé dé, educational, academic ekkán hotá asé dé ki, tuáñttún honó ekkán ziníc educationally, academic zodi honó ekkán ziníc buzito mone sailé, ziníc yíanor point, ziníc yíanor theory, ziníc yíanor formula, main ín buzá foribó, ín grammatical ziníc. Ene to lecture donnán kúb asán, lekin kitab foriyóre buzonnán kúb kothin. Lectureor mazé eçé honó grammar tramar nái, ene bafi sintiyóre hotá duiyán ekkán banaiyóre ene maincóre fúnai don, yían kúb asán. Kitab foriyóre buzonnán muckil, kiyá kitab zibá asé íba grammatical ziníc. Kitabor hár ek lainot, hár ek sentenceot, hár ek wordor mazé grammaró asé, pointó asé, formulaó asé. Etolla ín ze honó maincé no fare. Zibá ze kitabor, ze lainor kitabor mazé mani specialist, íbaye fare dé. Ar arek lainor specialist e foijjonto kitab, e lainor kitab aiyóre no, giya gorí no fare, buzái no fare. Tóile genocide íbar mamala yó, genocide ze subject íba zibá leikké, íbar mazé eçé beca beci point ókkol asé. Ín ekkána buzite kothin óibo. Lekin demagoré dhoóñr goríyoré, demagoré kúli diyoré buzáiyo foribó. No buzíle añáráre genocide goijjé, añáráre genocide goijjé, añára zindigi bór mani sikkarai fariyum, sillai fariyum dé. Añáráre genocide hondila gorí goijjé dé, hon pointor mazé añáráre genocide goijjé dé yían kobul gorá zaibó international mamalar mazé. Hon pointor mazé zaiyóre añáráre genocide goijjé dé yían kobul gorá no zaibó international mamalar mazé. Tóile yían añára ki gorí no faijjum, point yían buzái no faijjum. Akérottún zaiyóre añárar sikkerani sillani hañda hañdi bekar ói zaibó goi. Etolla añárattú point buza foribó. Raphael Lemkin íba genocide subject íba invention goijjé dé, invent goijjé dé, íba create goijjé dé. Yar baade íbar gín uddá hotá beggín luwa no za. Genocide Convention ot, United Nation or mazé íbar gín uddá adá adi loiye, adá adi no lo. Yían tiloti e foijjonto bout scholar ókkol, bout lawyer ókkol, bout kanun saz ókkol genocide or bout dhoilla theory diye, bout dhoilla formula diye, bout dhoilla point ókkol diye. Íno kessú luwa giyé, kessú add gorá giyé, Raphael Lemkin or genocide or subject or mazé ar kessú bad di félaiye. Te e zagar mazé añárattú ziníc ín buza foribó. Genocide or ze subject, ze convention or mazé de mani UN or mazé zin kobul óiye éçe point ki ki? Hon hon point loiyóre añára zodi buzáile añára genocide ore mani luwa zaibó. Etolla iín buzónnan zoruri yó. Ar zodi no buzíyore zodi añáráre genocide goijjé, genocide goijjé hoilé duniyair manúic beggún tohón ar bekuf no. Ítara point tuaibó, point di no faille Añárar fura zindigir ki ói zaibói, beggún bekar ói zaibói. Etolla jenosaidor mani 3 nombor partor mazé aijjar mani giya goijjum de yián óiye de kraim. Demagoré dhoóñr gorí buzíbolla kucíc goríyo. Larái sára dec cántiye táke de e thaimor jenosaidoré ó jurum hísabe mani loibálla Lemkine 1946ot boinné de United Nationot nize banaiyé de plan pec goijjé. Ammatan, am toror uore, mani generally jenosaid óde laráir halotot. Laráir halotor mazé zehón larái ó, hókumote hókumote larái óile ók, hókumot loi bagi loiyóre larái óile ók, ducmon zará asé, hókumote zodi bagir gurúfor mani elaka yián faile dóngco óibar ekkuare hótom gorí di féla. Bagir gurúfe zodi hókumotor lainor zodi elaka yián faile dóngco óibar ekkuare hótom gorí di féla. Ammatan jenosaid óde generally laráir halotot. Lemkine hoódde laráir halot baade yó, larái noó de e thaimor mazé yó, ene decor mazé cántiye soler dec. Mani larái nai, larái nai de cántiye, ene honó cánti noó. Bormar mazé larái nosolil de yó, manúicoré dóriyóre mare, haça, hókumote bout dhoilla nogoré né? Ei halot ínota. Hoóde larái nosole de decor mazé, e halotor mazé yó ze jenosaid ó, ínoré yó kobul gorá zouk, ínoré yó mani luwa zouk, en hoiyóre Rafael Lemkine United Nationor mazé ekkán ki goijjé? Plan pec goijjé. Konvenconor mazé Lemkinor mukálif zará accíl, ítarar gurúp Lemkinor híyalottunaré aró dhoóñr accíl. Lemkine ekkán ziyán híyal goijjíl, ítara endila kobul goríbo falla, ítara gom falla. Lekin noó, Lemkine dheredde un aró dhoóñr mujrem. Dhoóñr dhoóñr pawarful dec ókkolor hotá yar agottú noó za, dhoóñr dhoóñr pawarful dec ínor hotá hoódde. Dehedde yáttunaré dhoóñr mujrem. Lemkinor ze ekkán híyal accíl, híyalottunaré dhoóñr mujrem un aró. Pawarful dec íne húde jenosaid goijjé, tolla Lemkinor hotá beggín nolodde eri, hotá yián hoódde eri. Ítara pawarful dec ínor hotá hoódde yá. Ítara nizor nizor decór sinta gorí nizor plan nize nize banaiyé. Ar noóile gar uore aibó de. Lemkinor hotá zodi beggín loile gar uore aibó to, etolla nizor nizor plan nize nize gorí gorí ar nizor nizor kanun nize nize banaiyé. Elakar asóli bacindar solafira uddá loi Yurufor koloniyalizom, Amerikar mazé koum forók gorónor mamla, Amerikar mazé koum forók goitté de black and white, dola koum, hala koum. Dola koum zun asé un óilde Yurupiyan. Yurufor hár ek decóttun giyé Amerikar mazé. Native American zun accíl, zunoré Red Indian hoitó, unoré to mari dóri aró hótom gorí félaiye Yurupiyan ókkole. Yá hoggúa basi asé, ín ehóno asé. Lekin Amerikar mazé zun niki main poweror mazé asé, un óilde Yurupiyan. Yurufor hár ek decór. Ete beci issá British. Britainor de, Fransor, Jarmanir. Lekin Yurufor hár ek decór. Ar hala zun asé, un óilde African. Afrikar manúicoré Yurupiyan ókkole dóri dóri gulam hísabe ere loi zaito goi, ere ham goráito. Te Amerika zehón dec boinné, yar baade yó gulami to furai giyé goi, lekin ítarar hukuk no de, rights no de. Ínolla bóli ítarattún beca beci kucíc gorá foijjé. Bout bosór baade, hoyek cót bosór baade, akérottún zaiyóre mani hukuk faiyé, rights faiyé, bút dibor hukuk, hukumotor sóori, falana dasana endilla faiyé. Íba hoóde Amerikar mazé koum forók gorá gorí. Aijjó mazé mazé dehá za hóbor toboror mazé. Halagunore dolagunore mani mara dóra goré, hínsa goré. Hétolla hoóde Amerikar mazé koum forók gorónor mamela. Ar Soviet Unionor nationalities policy. Sobse dhoóñr mujrem Soviet Union, ehónor Racia. Ehónor Racia ziyán asé, yían age Lenin Stalinor zobanar mazé Soviet Union accíl. Dec hodíggin alok talok ói baade yá Racia gán asé. Dec ziín alok óiye íin uddá só Soviet Union accíl. Soviet Unionor mazé ze thaimor mazé communism, socialism soillé, e thaimor mazé nationalities, nationality policy zibá niki cúru goijjé socialismor, éçe yó endilla forók goittó. Ibá Raciar, ibá Raciar baáror. Ibá Russian speaker, Russian hotá hoó de manúic, ibá oinno language, oinno decór hotá hoó de manúic, forók goittó. Hétolla hoóde Soviet Unionor nationalities policy íin beggúnore genocide hísabe dóri loibolla ze kíyal accíl, Lemkinottún ze kíyallan accíl, convention fas óibar age, convention fas óibar age Lemkinottún ze kíyal accíl yían, mani Raciar nationality policy yían, Amerikar mazé koum forók goragori, Europeor mazé colonialism, hoóde powerful dec ókkol, Western countries ar Soviet Unione powerful dec ókkolor mazé mani óilde Western country, Europe, Amerikar dec ókkol, Westernor mazé Europe, Amerikar dec beggín goilla. Ar óilde Soviet Union óilde Racia, étte Soviet Union accíl diri. Hoóde dec íine yían bodoli dibar kucíc goijjé. Raphael Lemkine ze ekkán hísab kitab lagail, yíanoré ki gorí dibolla? E powerful dec Racia óite, Western Europe, Amerikar dec íin óite ítara ki goijjé? Bodoli dibolla kucíc goijjé. Ítarar ate hasór ducmon zará, ítarar uore óiya noiya conventionor kanun zari goríbolla. Ítara nizor uore nuaiyé fán, ate hasór, ítarar ate hasór dec ziín asé, Racia óite, European óite, American óite, ar ate hasór gura gara dec ziín asé, ítarar fiçor uore tuli dibolla ari. Óiya noiya ítarar uore kanun zari gorí douk, ítarar fiçor uore tuli douk. Mogor ítara nizor uore noó. Nizor uore noó. Ítarar fiçor uore ekko. Genocide tora goródde, añára goródde genocide noó. Hoóde kissú agor colonized dec ókkolor nomaindogi gorá giíl ar beci issá dec ókkolottún past, present and future or mazé ítarar victim ókkolore ba ektiyar banaibor interest no accíl. Past, present, future mani, past mani giyói, present mani soler, future mani sámmottún aibó. Mani kissú agor colonized dec ókkolor nomaindogi gorá giíl ar beci issá dec ókkolottú past, present, future or mazé ítarar victim, victim mani mozlum, victim ókkolore ba ektiyar, ba ektiyar mani self sufficient, nize nize hono ekkán gorí faron, ar zonor matá hátot no, ar zonor gulami no, ar zonor under e no, nize nize hono ekkán gorí faron, ba ektiyar banaibor interest no accíl. Notija toror uore Lemkinor original theory re komzur gorí diya giyé. Yián íbar failure hoi íba nize mani loiyé. Íba ye ze genocide or ze subject leikké, subject or mazé ze theory, ze point, ze formula diyé, beggín no loto. Powerful dec ókkole beggín loito no de to. Toi yián Lemkine nize yó mani loiyé de yián añár failure, añí beggín kobul gorai no fari. Lemkinor Koloniyal mukálef jenosaidor thiyorire koloniyal pawarsor cúbida óde íkka bodoli diyé. Koloniyal hoóde koloni, kolonizecon, koloniyal. Koloniyal hoóde Briticor mesal dilam. Britice fura duniyaire hókumot goijjé. Briten óiye de ítar asól dec. Zeçé zeçé hókumot goijjé, Indiyar hókumot goijjé, Misiror hókumot goijjé, Bormar hókumot goijjé. Zeçé zeçé hókumot goijjé, éçe éçe Britice, iín óilde Briticor ki? Koloniyal dec. Ítar asól dec óiye de Briten. Britenottú neeliyóre dec ziín kobza gorí gorí hókumot goijjé, iín óilde ki? Koloniyal dec. Iín óilde ítarar ekkán ekkán koloni. Ehón zendilla niki Amerika asé. Amerika óilde Amerika duniyar fosím matá. Middle East or mazé asé Amerikar koloniyal dec óilde, koloni óilde Israil. Israilore Amerikar koloni hísafe, Israil ekkán Amerikar koloniyal dec hísafe mani loi faribá. Kiyá? Israilor komplit zimmadari Amerikar hátot. Israilore hefazot goronor komplit responsibility Amerika nize loi raikké. Etolla Israilore maron mani Amerikare maron. Israilor loi hoijja goron mani Amerikar loi hoijja goron. Israilor loi ducmoni goron mani Amerikar loi ducmoni goron. Iyan endilla inore hoó de koloniyal dec. Inore hoó de koloni. Inore hoó de kolonizecon. Hoó de Lemkinor koloniyal mukálef jenosaidor thiyorire koloniyal pawaror cúbida óde íkka bodoli diya giyé. Ebar Amerikaye te Israilore ador goríyore raikké. Politically. Amerikaye Israilor uçá modot gorédde. Dec banai di modot gorí dedde, politically Middle East or oinnainno decor uore, Arob dec ókkolor uore faida, Arob dec ókkolottún faida hásil gorí fare fán. Lekin Britice ziín niki endilla dec kobza goijjíl, Briticor koloniyal dec ziín accíl, íinottún Britice ki goittó, mari dóri don sompotti mani hári loi zai, loi zai, erore Britenor mazé loi zai felaitó, ítara iín enti mani hásil gorí gorí ore tuañ gorí zaito goi. Briticor hókumotor ofisar ókkol hókumotor mazé loi zai, ere don sompotti zoma gorí ore Briten aró tuañ gorí zaito goi. Toi hoó de endilla jenosaid, íinore, íinor endilla koloniyal sistemor mukálef Lemkine ze ekkán niki ki goijjé, thiori ziyán niki diyé, thiori yíanore ki gorí diya giyé, bodoli diya giyé, pawarful dec ókkol ítarar cúbidar lai. Ítarar cúbida zeikka, íkka bodolai diyé, Lemkinor thiorire ki gorí felaiyé? Bad di felaiyé, fundor tole di felaiyé. Jenosaidor holonkottú azad óibar hoijjar mazé siyasi jamaat, political groups, siyasi jamaat ókkolor tobahi, destruction cámil accíl. Jenosaidor holonkottún azad óibar hoijjar mazé siyasi jamaat mani political group ókkolor tobahiyo cámil accíl. Abbar hoi, jenosaidor holonkottún azad óibar hoijjar mazé political group ókkolor, siyasi jamaat ókkolor tobahiyo cámil accíl. Mani political group ókkolore hótom gorí di. Political group ókkolore zehón hótom gorí diyé, tobahi mani borbad gorí diyé, hótom gorí diyé, tóile jenosaidor holonko ekkán nái? Jenosaid hoiyóre ze ekkán yián hóraf nam, yián mani to holonko. Yiánottún holonko yiánore hótom gorí dibolla mani bodnai, bodnai yíanoré tarifor mazé bodolai dibolla, yían loiyóre mani ze hoijja hondol soillé, e hoijja hondolor mazé political group ókkolor tobahi yó cámil accíl. E hoijja hondolor mazé political group ókkol furai giyé goi. Political group zara asé, zara original politics goré, siyasot goré, ítara maramari, haçahaçi inor mazé nai. Ítarar hotá óilde, ibó political group, ibó political group. Ideologyr mazé bec kom tákit fare. Ideologyr mazé bec kom óibo. Lekin boiyóre yíanoré ki gorí félo, somadan gorí félo, yíanor solution niyalo. Maramari haçahaçi no. Lekin political group inoré ki ói giyé goi? Yáni siyasi jamaat ókkoloré hótom gorí don. Ha ha. Zeçé zeçé dec hóraf. Añára Bormar mazé ze thaimor mazé accílam, e thaimor mazé Bormar hókumote, socialist hókumot, Bormar mazé military hókumot accíl, añára accílam de e thaim, añára gura táite ze thaimor mazé fonná fori, Pyetonzu socialist tamada Myanmar accíl. Socialist dec accíl. Socialist decor mazé naingire tamma peparor mazé dito. Naingire tamma hoiyóre uggúa peparor alok pec aito. Añára eçe oi cúha cúñça há de maincé. Te añárar elakar mazé to taza taza mani aijja niyóille de pepar to aijja furibar honó mouka nai. 3 mac, 4 mac furan pepar bazaror mazé mani cúka loi hagos, pepar hagos ín loiyóre besito maincé suñça bera háibolla. Te añára góror mazé anile añára furan pepar ín engori kúlile dekítam de, pepar, news peparor mazé uggúa news, ekkán news peparor mazé ancto page, 10 page táke. Ancto sofá, 10 sofá táke. Eçe uggúa page, uggúa sofá, cúde naingire tamma ókkolor lesti dito hókumote, military hókumote, socialist hókumote. Mani manúic únore dóriyóre ziyól dibálla. Manúic ún dai zaito goi, luwai zaito goi. Luwai zaile hókumote dóri no faille, ítar foto loi, ítar biodata, ín loiyóre mani ore peparor mazé tuli dito. Folana omuk, address, thíkana endilla, manúic íbar nam endilla, manúic íba iya, íba iya. En hoiyóre foto tuli dito. Etolla hoódde political group ókkolore, siyasi jamaat ókkolore ki gorí don? Hótom gorí don. Genocide or holonkottún basibálla. Kiyá political group, political naingire tamma zara asé, ítara genocide or hélaf. Ítarar hotá óilde siyasot hísabe mani dec salo. Ítara hoódde mari dóriyóre dec salo. Mari dóriyóre dec sala de yían óiye de genocide. Ín point ókkol, ín buzibálla beca beci kucíc gora foribó. Añárar Arkanor musolmanor mastor, moloi, daktor beca beci mari felaiyé. Ín point ínottún maijjé de yá. Point ínottún maijjé de. Añára decor mazé táite raitte aiyóre MI ók, Nasek ók, fusut gorí uggúa dóri loi zaiyóre mari felaitó. Fusut gorí areggúa dóri loi zaiyóre mari felaitó. Ín ó dami dami manúic. Ei point ín. Yíanoré rukíbar mamalar mazé hás gorí Soviet Unione, Soviet Unionoré hosúr bon dóra za. Bormar mazé Bormaye ziín goijjé, ín Soviet Unionottú cíkké dé. Neweng teweng ziín accíl, ín Lenin Stalinor mani cágirid. Bormar mazé ze Socialist Tamada Myanmar accíl, ín Soviet Unionor mani branch accíl deri. Caka, branch. Raciyar mazé zendila kanun salaiyé, pablikor uore zulum gorí, Bormar mazé yó ei Socialist hókumote Newengga tará ododu húbuhú kanun íba salaiyé dé. Newenggar baade yó ei Somong, Fomong, Domong, Ten Shwe, Tin Sing, ín beggúne kanun ín salaiyé dé. Ehóno ododu kanun íba soler dé yá. Min Aung Hlaing or zobanar mazé yó. Hétolla hoódde dhoóñr hoñsur bon honnúa? Racia, Soviet Union. Yáni hás gorí Soviet Union, Soviet Unione yíanoré ruki diyé, hálake mitinor mazé hefazotor mutallek kanun fas óiye dé yíanor uore Lemkine maiyafuaindór NGO ókkolór tosdik goijjé. Maiyafuaindór NGO ókkolór tosdik goijjé éçe forced pregnancy, forced marriage, forced divorce ore bad di félaiye. Maiyafuaindór NGO ókkolóre Lemkine na tosdik goijjé. Lekin uitará powerful dec ókkole maiyafuaindór mamalattún forced pregnancy, forced marriage, forced divorce ín bad di félaiye. Forced marriage mani óilde zobordosti biya gorón. Zobordosti biya gorón ya zobordosti biya gorái don. Ín genocide or bútore. Lemkinor kanunor mazé genocide or bútore. Lekin powerful dec ókkole ínore genocide or bútore no lo. Hókumote zobordosti gorí biya gorái don, ar noóile biya gorón, hókumotor honó maincé. Ar noóile zobordosti gorí ar zonore biya gorái don. Maa bafe foijjonto fuaindóre zobordosti gorí no fare biya goríbolla, genocide or kanunor bútore gole goi. Forced marriage genocide or bútore. Forced pregnancy. Maiyafuattún hámel óito mon no hoór, fua biyaito mon no hoór. Íbare zobordosti gorí óre fua biyabon. Íbare hoóde forced pregnancy. Zobordosti gorí óre íbar feçor mazé fua gorí don, fua banai, fua foida gorí don, fua íba biyabon. Forced divorce. Maiyafua morotfua zamai bouwe divorce no loinna, telak no loinna. Bilguwa hókumotor power estemal gorí ki gorón? Forok gorí don, telak gorí don, sarasari gorí don. Lekin hoóde ínore ki gorí félaiye? Genocide or kanunottún, pointottún bad di félaiye. Aró yíano goijjé dé, manúicoré elakattú yáto decóttu zobordosti niyalai diyagánoré yó bad di félaiye. Ziín niki Soviet Union ar ítar fúañijja dec ókkole goijjíl. Ekkán decór mazé honó manúicoré zobordosti decóttu niyalai don. Soviet Union ó goijjé, Soviet Unionor ziín niki e Borma Torma folana dosana dec ziín asé, íne yó goijjé hamin. Nizor pablikore bilguwa by force decóttu niyalai don. Yían ó genocide or bútore Lemkinor kanunor mazé. Lekin powerful dec ókkole yíanore ki gorí diyé? Bad di félaiye. Ar dec íne Central ar Eastern Europe or mazé hoyek million German manúicor hílaf ziín sobut óiye, ínore Western power e maf gorí diyé. Central Europe, Eastern Europe. Central Europe mane Europor main zaga. Eastern Europe mane Europor fukdahor elaka. Eçe German manúic ókkolor hélaf, Germanyr manúic ókkolor hélaf ziín sobut óiye, Germany ókkole Central Europe ot de Eastern Europe or mazé ze zulum ín goijjé, genocide hísafe, Hitleror hókumotor hotá hoódde ri. German manúic mani óilde Hitleror hókumotor Nazi group or manúic. Manúic ókkole Europe ot, Central Europe ot, Europor mani main elakat, ar Europor fukdahor elakat, e Poland Toland ziín asé ya, Latvia Metvia ziín asé, Russiar border loiyóre foijjé elaka ínot. Ínor mazé Germany ókkole dóngci félaiye. Manúic maijjé de cúdu. Hóde ínore ki goijjé, dhoóñr dhoóñr powerful dec ókkole Germanor hosúri ínore ki gorí diyé, Germanyr hosúri ínore maf gorí diyé. Noóile nizor uore aibó. Nizor dec ókkolor mazé yó to ítara Amerikar mazé, Amerikaye mani Red Indianore ekkubare hótom gorí di félaiye. hala koum Afriki koum ókkolor uore mani ítara dóngcor. Soviet Union e eçe mani Soviet Union or mazé pablik ókkolore mari dóri Lenin ottún aró Stalin e hoyek lak náki kuthir uore manúic mari félaiye Soviet Union ot. Soviet Union or abar ziín niki oinnainno dec ókkol socialist ítarar idea loiyóre soler, íin yó ham íin gorér, yíanolla bóli Germany ye goijjé de íin ó maf gorí di félaiye ekkore. Nizor gán basibolla. Ebar Ingrazir mazé foriyóre fúnai di. Crime development. In order to criminalize peacetime genocide, Lemkin brought his proposal to criminalize genocide to the newly established United Nations in 1946. Opposition to the convention was greater than Lemkin expected due to state concerns that it would lead their own policies, including treatment of indigenous people, European colonialism, racial segregation in the United States, and Soviet nationalities policy. To be labeled genocide before the convention was passed, powerful countries, both Western powers and the Soviet Union, secured changes in an attempt to make the convention unenforceable and applicable to their geopolitical rivals' actions, but not their own. Few formerly colonized countries were represented, and most states had no interest in empowering their victims, past, present, and future. The result severely diluted Lemkin's original concept. He privately considered it a failure. Lemkin's anti-colonial conception of genocide was transformed into one that favored colonial powers. Among the violence freed from the stigma of genocide was the destruction of political groups, which the Soviet Union is particularly blamed for blocking. Although Lemkin credited women's NGOs with securing the passage of the convention, the gendered violence of forced pregnancy, marriage, and divorce was left out. Additionally omitted was the forced migration of population which had been carried out by the Soviet Union and its allies, condoned by the Western powers against millions of Germans from Central and Eastern Europe. Assalamu alaikum.